Mipi ho jouse, nabonchauvin jingkah pha. Jingkah pha damna eipe pau, hi pau Pathen ithangvah uve. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jouse. Phat jousen. Pakai aphai. Koma ho chibai nabol kit ute. Nang nahung jin nom chom e nati ute. Nang nahung jin nom chom e. Pathen vahchoi la ana sakhom kit tau hite. O loupi pen. Hallelujah. Hello. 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 Hello, hello. Mipi ho ading nom chan, ding khom u hite. Hello, hello. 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 Ka thah kit di dan. Hello. Hello, hello. Oh, loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in nanga hi e. Jesun hei ngailut akidang. Leiset mihemte dingin. Chungnungpen vahchoinan sao ding. Van mun nom a khun lhatsaten la sa. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Chung van mun nom a khun lhatsaten la sa. A lal lukhuh a lengkol a nga. A lal lukhuh a lengkol a nga. Leiset lungdon lungset na a khel tauve. Pathen lhatsaten kipa la sauve. Jesu vahchoi un. lamkai aphai. Amasapen in, online a hung pang u le nao, nu le pa, pi le pu te ho jouse ahin, amuna taona hung kalsong nu le pa, u le nao te ho jouse, ibonchauvin nikho pha. Nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvah neipe uve. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Pathen avel vel in thangvah neipe uve. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh inge kating. Taona ilamkai diu hi Evangelist Pa Thenmang hung hi ding ahin. Pathen vahchoi lasa dinga hung kigo hi mi thum hung hi ding ahin. Khatna hi Nu Thethem hung hintin, anina hi Nungah Hahat, athumna hi Pa Ngamlal hung hi ding ahin. Hiche lah a hin taona lamkai pan Pa Ngamlal hi phante ti phat phat le kou dinga ini kikhet diu hitantin. Asa masa ding teni jong gonsa nam din kahin hetsah lhon in ahi. Pathen henga itao masang uvin. Pathen in eipeh u akamchang 2023 kuma eina peh u tan, 31st October. 25 a pat a 30 chan hin sim inge. Lunggil tah in online a hung pang ho jong lunggil tah in ana ngai u hite, ibonchauvin na ngai u hite, Pathen kamsung soh hi. Keiman na gal u jong kahe nai, na thum ho jong kahe nai, na thil thum ho jong kahe nai, tun na piu leng, nangho hina na kisun diu, nangho kiboldoh na kihisah diu, hiche jeh chun kamite kana pui laiya kona amaho hina a akisunna ho, keiman mi kalhandoh ji ahi. Keima eisong ho bou kalhan ji ahi. Tunia o najah tokah uva, nangho chihna a nadal uva, nakisun laiseuvin imacha umponte. Nachan diu aumpoi. Nangho hina abeihel tengle, na Pathen u keiman kakouna o nahin jah uva, kathupeh banga nahin chon tengule, keiman kakitepna kabulhitsah ding ahi. Keiman kagalsat dinga jong mi kalhandoh ji ahi. Keima eisong ho bou kalhandoh ji ahi. Ama hina kisong ho kalheng ji poi. Ajeh chu keima eisong hon, keia kona galjona aume ti ahet theina diuva keiman kalhandoh ji ahi. Tunin nanampi uva neisun u angaije. Lungkhat a nadin u angaije. Hiche nabol thei tokah uva, imacha umdoh ponte. Pathen Lhagao Theng kamsung soh isimdoh nau, athu aja jouse Pathen phattheiboh peh u hen lang. Tunin, ami manchah lhachate ho, tahsa le mit lhagaova, Pathen in thoh jouna thoh hatna apeh uva, Pathen in anganse bang uva, Pathen program alhin kahsea, hangsan tah a dingdet dinga, Pathen in alhachate ho hansanna pehna ding taona naneipeh ute. Chule, amipa Pu PS ahin, chule lekha jih dinga nganse Doctor Hegen jong ahin, taona najui jing u hitin. Chule eiho atahsan ho jouse jong hi, kilhan theng uva, itahsa mihem lunggel ho jouse ithisah uva, nampia dinga tunia itaona diu, taona item le pan ahin phon ding, taona point ho jouse itaona uva, Pathen angsunga san theidol le bulhitpi theidol ahina dingin, eima cheh jong taona nakilhan theng u hitin, inampiu a dinga itaona diuva amasapen a eiho in ikilhan theng diu le alhachate ho dia itaona diu chu athupi pen ahin, taochaina hi amen bol dinga mipi hetthei dingin Pa Thanglal hung pang le kipa um inte, bonchauvin Pathen henga taona nei tau hite. Kakipah uve Pakai, hibang ngailutna, Koima jat nam changlou, tunia nangma ngailutna kachan uva, nei mapui peh uva jong tunia jong nikho 1071 chan gei nathupeh mi hijat in Pakai kajui uva, nangma kavahchoi uva, tua jong taona pan thei ta dinga kaum ho jal in jong namin kathangvah e. Taona lamkai ding dinpin, navahchoi lasa ding ho hin kabonchauva mitlhi longa nang dei banga taodoh dingin nangma khut a kivopsah in, napanpina ngaicha in, Pakai Jesu Christa namin theng pana nakoma katao khom u ahi. Kipa umin, tun Pathen vahchoi lasa dingin Nu Thethem hung masan tin, Nu Thethem ahin sah chai chai le nungah Hahat in ahin banjom pei dingin, Pathen vahchoi lasa dingin Nu Thethem le nungah Hahat ikou tauve. Amasan, hitabang phat pha eimusah Hatchungnung Pathen chu kahin thangvah in, jan hapta sung sese chun khosih le oilhai kakop in, alhacha teni taopehna jal a tunia hiche lai muna hi ding thei kit kahi ti chu amani jal a, hi phat mun te ho kalo thei jeh in Pathen kahin thangvah in, tuni katha jong hi alhasam thim nalai jin kadam vangin, nataonau kangaicha kit in, Pakai vahchoina dingin thil umdan kidang ta ti la chu hin sange. Pathen in bonchauva din phattheiboh tan. Hello, hello. Ka jui jing ding ti line sang. Hepina in ka hinkho pinin aum, ka Kakipah e. Kipa umin, nu Thethem le nungah Hahatna konin Pathen vahchoi la ngai tahtah ina ngailhauvin, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jalin Pathen thangvah uve. Amani kipanau vetsahna le taona ilamkaipeh diu Evangelist Pa Thenmang ilemnauvin, ibonchauvin khutbeh haben nabeng uhite. Pathen phattheiboh chang puma phat hin kilo dingin Evangelist Pa Thenmang kahin kou tan ahi. Hallelujah. Jesu Christa minin chibai kahin bol uve nabonchauvin. Kumbul lang tidam 2023 langa ana pang ho, chuteng le pontho tah a ana pang jing ho imu jing uvin ahile kipa um isa uvin, i Pau Pathen kahin thangvah kit e. Athah athah ikibe uvin, kei kamu kha lou hi natam tauvin. Kikhen phat le nahung ki report lou uva ahile kahet talou ding ahiuvin. Mi hi kibe jing uvin, Pathen eipui uve ti hi akidang lheh jengin, hijeh chun Pathen puina chang ihiuve ti hi imu chen uvin. Hijeh chun hapan a ipan diu ti hi kahin seibe hintin, tunin jong Pathen thua ana kitilkhou kit utin, kana sei ma bangin pam langa ahiloule thil dang dang ho haboipi louvin, eiho sunga hapan a ipan diu, ikitilkhou joh diu dei umin, Bible mun khat simin katin, Hebrew bung 12na chang 1 kahin sim ding ahi. Tuni chua kona hin Pathen in eingansena ho, itaona ho, ihat jing thei diuva kitilkhouna inei diu ahin, sim tang kate. Chuti ahijeh chun eihon jong hettohsahna meipi nasatah in eium kimvel jeh u hin, einohphahsah jouseu le ichunguva kai jing chonsetna hi pailhau hitin, imasang uva um kilhaitetna lampia thohhat tah in lhai u hite. Pathen in phattheiboh peh tauhen. Chulai hi janlhah phat in Bible kavet le hoi kasa mama jengin, hijeh chun kahin simdoh ahin, achesa tarik 16 July a Pathen Lhagao thuphon Bible a ilut ma in kana ga simdoh nomin. Nagal diuvin lungkham hih uvin, keiman kahetpeh nan, keiman kadinpi jing nahiuve. Tun keima thusah bouvin chon uvin, ajeh chu nangho taona kasana ipi a naphatchom diu ham? Keima napau hingjing hatchungnung Pathen kiti hi, keima thupeh le keima thusah bouva, keima thusah bou khohsah jing, hingjing hatchungnung napau keima kahi e. Kathupeh hi jop unlang, nit unlang, jui leu chun, hiche thil chu aumsa ahi bouve. Kipa um e na. Kathupeh hi jui uvin lang nit leu chun, tunin hiche chu aumsa ahi. Nagal diuvin lungkham hih uvin. Hallelujah. Lungmong sela Pathen ivahchoi uva, ama koma itao diu hi Pathen lunglhaina ahi bouve. Bible Hebrew kahin simna chun, chuti ahijeh chun, eihon jong hettohsahna meipi nasatah in eium kimvel jeh u chun, einohphahsah jouse ichunguva kai jing chonsetna chu pailhau hitin, imasang uva um kilhaitetna hi lampia hin thohhat tah in lhai u hite, ati. Tuni hin kagelin, Hebrew jihpa hin ipi jeh a hiche thu hi ajih ham tia ahile, Hebrew mite, Greek mite, Latin mite ho, Gentile, Pathen tahsan ho, Christian ho, adeh in Old Testament khanglai a Noah te khanglai a, Enoch ho, Abraham te, Isaac ho, Jacob te ho, Gideon, Samson te ho, David te ho, achesa a ana masa ho, tahsan mitheng te ho. Tahsan jal a leiset ngai talouva, atup pen u chu vangam ahina thu hi kicheh tah a galjona nei ho thusim chu ana sei. Hebrew te hi langkhat a chun, ipi jeh a Hebrew lekhabu hi ibola ajihpa hi kiseidoh lou ham, ibola kisei lou ham tia ahile, Hebrew te lekha thot ahi. Jews te lekha kithot ahi jeh ahi, ajihpa hi heu henlang le, mihem hina chun alangkhat a chu, jat chom chom agel mai thei u ahi jeh a chu ajih kihelou ahi. Ahinla athucheng, a wording ho, jat chom chom ho hi, veleu chun ajih chu hetthei jeng ahin. Hijongle hiche chu kisei ngailou ahi. Hichun tunin kasei nom chu Hebrew mi hihen lang, Greek mi hihen lang, Latin ho hijongle, hiche hettohsahna meipi ati pa hi ipi ham itile, mitheng ho, achesa a tahsanna jal a vannoi leiset ngailou ho thusim kiseina ahi. Galjou ho, Pathen tahsanna dettah a dinga, Sarah te ho, chuteng le koi koi ham Pathen in, Rahab notinu ho jong, notchi ahi vanga chu tunia hi, tahsanna jal a chu Jericho khopi a chu ama insung kihuhdoh ahi. Hallelujah. Tahsanna in thil jouse abol thei jeh a chu tahsanna jal a chu Abraham jong chu Pathen in ama dinga atahsan jal a chu chonpha asimpeh ahi. Chonphat kiti hi koiman lodoh theilou hi, tahsanna jal a bou lodoh ding ahi. Tunin jong hiche lai muna Pathen in eikounau ho hi tahsan jal a bou che ihiuvin, tahsan jal a chu jui ihiuvin, tahsan jal a chu tunia hi ama nung ijui uva, ama thupeh init u ahi bouvin ahi. Tunin katahsan louva le ipi dia hilai a kahung ding ham? Katoh ding ibola kadalhah ding ham? Katahsan jal a Pathen eikoupa kamu chen jeh a, tunin katahsanna pa hi kaphudet joh ahi. Hallelujah. Akhuti le tunia hi outside na amu chen lou ho le, ahelou hon adem chu ibola natahsan ham? Fake news ahin, fake, ipi ham, rumor ahin, thu kithang ho hi, ahilou lou kibola, blind hit abol u ahi thu ahin, alangkhat a chun, tun hiche ho chu alangkhat a, seitam ding jong ahipon, tah jong tahsan pou hitin amaho thusei chu. Eiho koma kiphongpa le hettohsahna meipi nasatah in, nasatah a kum 3 eivilnau, ihet ho hin, tuna eipui u ahi bouvin ahi. Tuna hettohsah kiti hi ipi ham itile, Pathen in gal a eihuhdoh nau, anatoh thilbol ho, vantil in Pathen in asol a, gal eijopeh na ho, ijo ati teng le tua hi gal um jing lai hin. Tunin chamna jong um naipoi. Hijongle chambol dinga kisalal um jongle, Pathen in chamna bol teng le bou kicham ding ahin. Mihem in ijat tohgon nei jongle, aching athem ijat kipei jongle, Pathen in pha asah lou le, tuna hi inam le igam ding hi, tunia hi koima chan asuh cham theilou nalai ding ahi na. Hia chu Pathen khut a um e ti hi kicheh tah a ihet u ngai e. Hichun tuni hin einohphah sah jouseu, hettohsahna hijat in eiumpi tauva, Pathen in thil kidang loupi tahtah imusah uva, Bible thu a jong doctorate hon, ahiloule miching mithem hon ana kholdoh joulou tamtah Pathen in hilai a ama tah in akamchang a eihilchen tauva, tengle athusim ho ihet uva, vangam thu le leiset thu jong ihet thei uva, vaihomna hihen lang, thutanna hihen lang, thutan lou ding thudol hijongle, Pathen vaihomna aboncha ihetsoh u ahitan. Tuna ahelou hon thu asei chu ibola ikipal ding ham ti kahi. Hia chu tunia hi ahelou ho thusei chu natahsan thei ahile nang jong amimo pen nahi ding. Hia chu thohhat tah in lhai ute ti pa hi lhepna hi aum e, Satan in na atong e, Satan in hilai hi target anei jeh a chu ithohhat lou uva ahile nang jong nalhuh thei chu. Hia chu lhulou dinga, lhai dinga hi Pathen in Hebrew mite koma hettohsahna meipi nasatah, themgao ho, tamtah ana kithatsa ho, ahiloule Pakai min jal a genthei thoh a, ahinna pumpi ana chan a, tunia Jesu Christa jal a, tunin ahung lhung ding, themgao hon, Messiah hung ding ahi tia ana sei ho, mupha hih jongle tahsanna jal a ana dingdet ho chu, tunia hettohsahna tua atahsan ho dinga chu vetjui thei hung hita ahi. Ahile tunia nangin navetjui theilou laiya, outside na thil chu natahsan nalaiya, nangin napom thei nalai le, nang nakikhol ngai nalai chu. Christian te kilhaitet ding iti teng le hin, nidang laiya, vetsah ding Samson chu Pathen in akoina ahet, ana hekhel in, Pathen lhagao in adalhah lamchau ana kihet pon. Tunin ama, tunia katha um nalai ham ati laiya, Delilah phei chunga chu ahina jouse ana seidoh phat na, Pathen lhagao in adalhah lam ana hetlou. Tuna jong nangma lhagao theng in nadalhah lam nahetlou maithei ahi. Nache theilou ahile. Hijeh chun tunia hi kathahat chu um jing ham ti laiya, asam a melchihna thahat pa chu min bah che a, achelhah, asam chem a, aholhah peh ahile, tunia atha chu beita chu la. Pathen apeh chu Nazir hina chu asam a chu thahat um chu Pathen apeh chu. Hiche Pathen thilpeh chu aman asuhmil chu la na. Achingtup lou jeh a chu ahinkho bei chu la. Philistine mite toh tamtah thi tha ta chu la. Adam laiya tha sanga vang tamna chu. Hijongle Pathen in gal jou dinga alhen hi chu la Samson chu. Ahinla ipi jeh a agal jou lou, Philistine te jou louva, gal sat chai louva ama hinkho kichai ham ti ahile, Pathen in akoina chu asuhmil e. Tunin lhaitet golseh a mi jouse lhai e, ahivangin khat touvin hatman asanna chu ajeh um ahi. Tuna jong mi jouse lhai ihiuve, hilaiya tahsan jouse jong lhai ihiuve, thahat tah a, thohhat tah a ipan louva le, achaina le nang jong na flop thei na, nachan lou thei nalai hi. Hiche kipaman kiti hi, tunin vangam lallukhuh chinga aumin, ahinla chola chu khat beh nasan dinga chu nang nalhai ngai chu. Second session a jong seinau tin, mitheng Paul thusim jong second session le kalut ding ahin. Hichun tunin kasei nom pen chu ipi ham itile Christian ten kilhaitetna inei u hi, ajeh dang aumpon, Pathen in kipaman eikoipeh u, ichan thei dinga hi, thenna hinkho iman u ngaijin. Thenna hinkho jong hi ken kum 40 lang kansei ahitai. Pathen jalin 86 a kipat chun February tarik 20 a kipat na chu bona kaneh kachah jouse bona thenna ti chu bona kalelhah a tham jong tham talouva. 86 a kipat na tuchan gei hi 2026 chu 40 years hita chu na. Hiche sung hi thenna hinkho kansei ahi. Hallelujah. Houbung a jong kaseiyin, gamsung a jong kaseiyin, camp a jong kaseiyin, tengle thenna tailou a Pathen in Pakai amu lou ding dan jong phatah a kisei jing ahi. Tua jani thu hilou ahi, thenna kiti Pathen ethics kiti neh le chah keu hipon, lungthim thenna ngaiyin, government toh kikah jong thenna ngai chu. Government a neh gu na neh neh a Pathen thu nasei chu dih nam? Hichu thenna, ethics in ahop lou hi chu. Ethics in ajui lou nai chu. Insa inlhang toh kikah jong thenna ngai chu la. Ethics ngai chu me. Gamgi nanei a, na in boundary jong chu athen lou va le, tuna ethics chu najui lou tina hi chu la. Vetsah dingin, na in kiang a, na in nachenkhompi, naji nacha keu hilouva, na u nanao i veng sunga jong mi toh nakinah thei nalai a, asetna diu nagel thei a le chun, ethics chu najui lou tina hi chu. Thenna kiti hin, ahop, a scope alen alen ahi. Tunia hi Christian ethics kiti hi, tuna hi kon ijui jou ding ham, koima perfect aumpoi hijongle, tuna ijui thei chan chu ijui a le Pathen kipah ahi chu la. Nang nakipah ding chu la. Number 4 na neh a nahinkho suicide nakibol a, imacha louva nahinkho ten nakapi sanga, tunin thenna hinkho mangin lang thil tampi hi boldoh le chun, tuna Pathen nakouna nahet teng le, nahet hoi jui le chun, tuna nang jong nakipah ding, profit naneh ding, nahinkho ten jong aneh nalai ding, naveng sunga jong aneh nalai ding, na society le inam pumpin jong, hiche nang thenna hinkho jeh a chu, tampi aga neh ding. Nahet thei uvam kasei hi. Tuni society ipi jeh a develop um thei lou ham, ipi jeh a gamsung hi development um thei lou ham tia le, thenna hinkho inei lou, neh gu chah gu inei jeh u chu la. Government a Chief Minister pa kipatna aneh uva officer, peon chan gei aneh a, gamsung kisem lou chu la na. Hiche chun Pathen kahouve ti chu la. Jachat na um a um ahi sopite ho. Chaga genthei lengvai ho panpina hung ho keiman kaneh jou kei a le, chaga genthei ho chu agilkel ding tina hilou ding o. Hia chu Amos bung 5 chang 12 sim leu chun, talelte dalmanga neh gu chah gu kilah ho chu tuna kahot ahi ati chu la. Tuna hi, hiche chu mi sumang hi chu me. Hijeh chun tunin ethics kiti Christian hinkho a chonsetna ho hi dalha a, chuteng le ichung uva kai jing chonsetna ho, hiche hi tunia hi idalha teng ule, hiche jouse chu ipaimang teng ule, hiche van khopia Pathen in eikoipeh u kipaman chu tampi san ding u ahi. Hichun tunia hin ichung uva hin thil hahsatna tamtah aume, sopite ho. Hilai tahsanna jal a, houbung a kon ham ahilou le, lamkai natoh khompi a kon ham, ahilou le jat chom chom a insah inlang a kon a musitna ho nachan ding ahi. Engbolna jong nanei ding, anei diu ahi. Ahinla amaho chu tunia mi vangse uvin ahi. Ahet lou jeh a chu abol ahin, ahet nikho teng le hung kichai ding ahi. Amaho dinga van asan diu, chuteng le hung kap diu, hung lhase ding u ahi. Luke langa ivet na le tua nui ho adan ahive. Nahung lhaset diu hin ka jong naka diu ahi ti. Akhuti le tua ithohgimna ho hi mo ahipoi sopite ho. Tuna engbolna nachan a, na in na lou kiphin in, kijoh in, cheng thei pon nate ti ho jong anunnom nahiuve nai. Hallelujah. Kei hi, kamasang ding ho hi kana ha sei behseh ahi, mi ho hi asei ngam lou ham la kahe ta hi. Dung la vai a kakhal tan jeng hi kei vang chun. Nabol vai le hiti ding, khuti ding, khati ding kati jeng hi. Ahi hoilai kot hijong la kati. Hichun tunia hi democracy hin kasei jingin, secularism ahin, freedom of religion ahin, tunia right nanei pa na, nachenna pata nanei a, chuteng le nahi ahile, na right chu nangma identity, ahilou le fundamental right chu nanei ahi. Hia chu koi hijongle fight nabol thei ahi, government a jong. Hichun kicha poute sopite ho. Kana sei jing tan, mission in jong hilai jeh a hi mi asuhgenthei na ding point umlou chu. Pathen in achung thu ahin tan thotho ding ahi. Amahon mihem khat chu mission level a jong alangkhat a chu amaho chunga action lah na diu right anei lou chu Pathen in permission napeh lou pi. Bong nathat thei in, kelcha nathat thei in, acha nathat in, police hon nang mat kha uvam sopite ho. Nachanu that tang. Nasanga thunei jo ho government warrant nalhah ding, case hung lhai intin, lockup a ahilou le jail a nahinkho na um thei chu. Nahet thei em, nachanu chu nangin tha nanei poi ti nahilou di. Nachanu chunga ahinkho lahna ding nangin tha nanei lou hi. Mihem khat chunga thaneina kiti hi ahinkho lahna dinga koimachan thaneina kinei lou. Pathen in bou anei. Amavang Pathen in anei chu ipi ham tia ahile, thutanna jong ama a um ahin. Phat khat teng le tunia thutanna um ding ahi. Ahinla hiche chu Pathen in mi jouse hi damun dinga akoi ahipoi, damun na dinga hi aboncha alhatdoh a teng le themna chan dinga akou jing ahin, atahsan chan chu mangthah talou ding ahin. Ahinla hiche Pathen in tunia thil agon pa tonsot gam a Pathen thilbol pa subei dinga hi, sumang dinga, asemsa mite ho damun a puilut dinga hi, Diabol, Satan in na atoh bou ahin. Mihem hinkho alah jing ahin, niseh a hi. Hiche jeh a chu tunia hi, ikichih thei lou va le, tunia hi, Satan in hinkho hi, niseh a hi alah thei ahi. Pathen khut a kiphum a, Pathen khut tha a bou chu, ikiphum teng le, Pathen in na atoh thei ding, eikivendoh thei diu ahin. Tuna Pathen helouva, chonset thunoiya na um jing ahile, tuna athanei pa chu nahinkho hi, ahe, ipi ham, asubei ding, meidil nache thei, nache ding ahi. Ipi jeh a ama lam a suicide kibol ham, Satan in control abol ahi. Hilai a jong tunia hi kiphong jing u la, melmate natoh dan, thil a vantil gilou natoh ho jouse, huhdoh dinga tunia Pathen in kidang tah a evangelist teni amanchah a, mi tampi thilha in asuhgenthei atha ding ho huhdoh a um ta hile, hallelujah. Hiche ho kipapi theilou houbung kiti chu seida jeng u te. Mi asuhdam u, ahiloule mi asuhdam u, chuteng le ipi ham, chaga genthei asin ho kakipapi nai. Ahivang hilaiya thuphong khu atiu chu na. Athuphon um jeh a chu min thil kidang abol thei hia. Athuphong pan min panpi a, ahi chu hoilai chu khan u ham kati. Achom chom abahsah jing u. Amaho mu a khu thilha ahi ti. Thilha in thilha nodoh ji ham? Beelzebul in Beelzebul anodoh kha am? Palestine gam a jong Pakai Jesu chu Beelzebul aham u chu. Ahivanga Beelzebul chun ibola chu tunia hi mi asuhdam am? Thilha ibola nodoh ham? Pakai Jesu melma chu Beelzebul chu. Ama chu apotsah bou chu. Pathen loupina imu diu ahin. Amen. Athusim hi seisei hung lhung ta hela. Hoilai ahin. Nalunggim ji behseh a. Nalunggim ji behseh a. Natha got u? Ipi kahi ve nati? Thilha. Ipi dia natha got u? Ka eng lungsi uva le. Ipi na engset piu? Ipi ti dan a natha got u? Ka kigali sa, kikhaili sa kul. Ipi jeh a? Ipi dia? Ipi dia ta chu nabol u ham? Val le tham ho neo neo cha. Iti? Ka eng jong si ven te. Ei, ipi am na engset u? Ami hina. Ami hina. Ami hina jong ka eng si va le. Ami hina ipi ti ong, ipi chu na engset piu ong? Amopohna len in tin. Ahile hi. Amopohna insunga len in tin ahile ka lhep lhep jing u ahi. Tua chu iti ka tha got u he? Ka kigali sa got u, ka kikhaili sa got u. Gali, gali ti chu khaili ti ni ga. Kikhaili ding. Ga ti chu. Kigali ding. Iti lang? Tarik 10 masanga. 10 masanga. Ipi jeh pen tia? Hita chu nabol u vang. Alunggim val jeh a chu chance ka la u. Alunggim val a chance na la u. Mi lunggim chu nahon chance na la u na. Chia chu Jesu mina kan mat u ta chu tua hi. Nom am? I ka lo diu ta. Na ngah diu ham, na ngah lou diu? Na thilbol u hi na ngah diu ham, na ngah lou diu? Ngah diu. Na ngah thei diu? Nan sukha kit diu ham? Ka hepoi. Ka hepoi. Mi lunggim lungkham chu nahon chance na lau na. Chi chu ka nop lou chu. Naho kikumna ding umlou. Avela nan toh khau le. Ngaidam na chan lou diu chu. Na kihet na va? Nan sukha kit diu ham? Kitem ta. Nan toh kha kit le ka lo diu. Nei tha diu. Chule, ha? Nei tha diu. Ngaidam na chan lou diu chu. Nom ama, na tho jou am? Alhasam khat, achao khat, akingaise khat nam le nahon chance na lau chu na. Tha ding na tiu, na tha uva, naho ding ipi pha chu mo. I na lo got na ham? Ipi dia na tha got na ham? Aba le tham to ahile. Ai chu naho ding a na tha uva ipi pha chu mo. Na tha uva i na lo diu? Ka tha uva meidil a ka pui diu. Meidil a na kipui diu na. Chichi a chu. Pathen chate ho ka nop lou chu. Na pui thei lou diu, na sukha thei lou diu, avela nan toh kha lou diu. Na kihet na vam? Chichi veta, chichi veta na chunga. Hah ta, hah ta, hah ta, hah ta, hah ta, hah ta, Jesu min veta. Hao. Na ha ngam lou ham, ha nang veta, ha nang veta. Jesu min. Na tho jou am chichu? Ha? Iti din na dalha de ham? Na dalha thei din am? Ha, ka tha dan deu ham? Na tho jou am chichu? Na pot nom lou? Ka pot nom. Na pot thei din a? Na pot ding? Na pot nom lou? Ka pot ding. Ka niang bol diu tam? Avela nan toh kha lou din na kihet na? Na dalha di chu Jesu mina. Mi lunggim lungkham naho, chichu chance na la uva, mi na tha got nu chu, avela nan toh kha lou diu chu na kihet va? Jesu mina na dalha, avela nan toh kha le ngaidam na chan lou diu hi na kihet va? Jesu mina thu kan piu chu. La hung kithol lha na, chita, na kithol lha diu. Na dalha di chu. Pathen cha chama. Chule sina lungkhamna, boina um ding ahi cha, naho chance la na di hilou chu na he na. Nan toh kha kit uva le ngaidam na chan lou diu chu. Na het tam? Chita. Chita, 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 chita. Gangtah in, gangtah in. Dalha ta. Na lu langa chun kithol lha ta. Chiloi ta. Hey, jang kei in, jang kei in. Chilanga hung ta, langa, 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 langa hung su ta, langa hung su ta, gang ta, gang ta, kino ta. Chilanga, chilanga, ko gin na ja am. Chilang jo, chilang jo, lang jo, hung ta, hung ta, hung ta, hung ta. Ngoi di a lhau ta hi o. Chilang, chilang, chilang. Hung doi ta, hung doi ta. In tong kha kit po po ta. Chilanga, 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 chilanga. Hung loi ta, hung loi ta, hung loi ta. Na pot thei ding ham lai chu? Dalha ta, dalha ta, akama konin. Akama konin. Kipot ta, kipot ta, kipot ta, dalha ta, chi nang umna ding hilou, nang suboi ding hilou. Jesu min in. Hallelujah. Koi ham kilhonpi? Amin chu ipi ta? Dalha ta, dalha ta, dalha ta, dalha ta, dalha ta. In the name of Jesus. Naosen chu ama ham nu? Ama naosen ham? Oh. Naosen nei chao ding chu. Pi Ning, Pi Ning ati. Pi Ning. Thoudoh, khun het le thoudoh. Ka tham poi. Kaidoh, no, kaidoh. Nao ja nei nei ti tam. Lha ni lhing lou lai. Anu normal a nei ham? Operation chi a chu chuti lal he chu. Okay, okay. Ol chan kai phe heno boi. Bai che ta tui don in nang na kisulip ta na khon ho chu. U jon a khot chu khat ve ga ben ta ro. A khot chu ga be lhat pi ta ro. Sa nu jal a hoi doh he na. A sam khao ho. Lai mun hi ka hung nom lou ahin ka nu in. Ka da sa san in sual in ei le, ka nu thunil dan a ka hung ahi ati. Ala ka ga taopi hen la kho helou vam pai pai ana. Hiche chu hin ta chu i mu dan u chu leiset na hi in bat la tham chu koima a nei lou kim lou he na. Nang in na nei sum na nei jep ding kin ka nei lou ding ta chu Pathen cha ihi nauva chu khat in bat le tham nei jongle a kisuicide theina chana chu suh a lungnatpi chu ibol lou uva pha. Alama hi Pathen in vannoi leiset pumpi sanga i-it joh ahin. Ana mimo henlang ahilou le sum le pai bat le tham ana hou kha ta jongle. Hiche chu sum chu kilah doh popo le thi le thi tante ti pa chu gel lou ding ahin lungset amin. Asei dan chu bat le tham tampi anei a chu chu lunggim a, an kute ho jong kamu dasah uva. Ajin jong khan ding lung agel amu nom talou. Anu le pan jong alungsetna adai tai ti. Ajeh phatna chu kidoi lou phatna chu kan dop doh ahin. Hiche nu le pa ho ni chan gei chu ipi bat nei jongle mi adam le hin sasa na hi den a. Ama chunga bat ana nei ho jong Jesu mina katao ahi. Ahinkho khat abei sanga chu bat chu ipi tuchan nahin thei le la hi ana chu nahin tete de hin. Bat le tham kisuh dan jong hi um ahi in na. Pohnat um val jeng e. Ama dinga chu nataopi jong ngai te, anun jong phatah tah lhagao a navenbit angai e. Hoiya namu ham? O, Chingkon langa na, henge, henge. Kipa me lhagao khat ihuhdoh tauvin Pathen thangvah in man. Hallelujah. Pathen loupina kidang tah imu tauvin. Banna chei jom utin Pathen in thil kidang eibolpeh ho hettohsah meipi ati hi chu ahin. Ajeh chu Pathen in thil loupipi eibolpeh ho hi hettohsahna tampi imu tauvin. Ini sei bana Pathen in mitmu changtah in Pathen in isopiu, ichanu damna petan, Pathen thangvah in umhen. Tunin eiho atahsan hon jong ithohgim jing uvin, chule Ephesia a imu bangin, isim a le, iti nachon un, chingthei un, kihong phauvin. Mi lungbei ho banga chon louvin, miching ho bangin chon un. Tulai nikho hi aphat lou jeh hin phat kijen petcha kichoh un, ati. Hiche jeh chun lungthim bei in um hih un, Pakai lunglam ipi ahi, heuvin, heuvin ati. Pakai lunglam ipi ahi heuvin ati. Pakai lunglam ipi ham ti hi tunin tampi aum e. Lhagao mang huhdoh ding, thilpha bol ding, kingailut ding, tengle kikhoto ding, thilpha bolna lama chimtih neilouva um ding. Hichu Pakai lunglam ahi. Tulai nikho phat lou jeh in phat kijen pet kichot ati. Mihem eiho hin phat hi ihom tho pouvin, phat joh eihon ithu thu in imang uvin. Phat mandan them lou jong hi chonset ahi. Tuna time ahiloule phat management nabol them lou uva ahile, na inchen jong atoh kha nalai ding. Hijeh chun tuna tulai nikho aphat lou jeh in itile, lhepna jat chom chom aumin, iloi ipai jong chuteng le eisuboi ding aumin ahi. Eilhadah sah ding jong tamtah aum ahi. Khutile hiche Pathen ihoukhom nau, Pathen koma itaokhom nauva jong hi, tulai nikho hi nanga dinga aphat lou nikho jong um lhung thei ahi. Hijeh chun phat pha inei laiya hi, phat hoitah imu laiya hi, phatah ipan tengle hin, tunia hi Pathen umpina kidang tah ichan diu. Hiche phattheibohna chu Pathen eikoipeh u ahi. Latest a Thuphon jong aseiyin, 62 na chun, tu hi aphat cha ahi. Nahung nadiu phat chu ahi, hilai muna tahsanna, atahsan ho jong, chuteng le atahsan lou ho jong akou ahi. Ahinla, japouvin nate ti, atahsan lou ho, alunglut lou ho, ima akoi lou ho aseina ahi. Nalung u chu agilou pa a kona selmanga, suhmanga, um a nahi tauve. Ama thah ding chu mah thah hen. Huhhing chang dinga chu chang tahen. Tun keiman veuvin, kipana ankong, lhagao ankong chu kasem tan. Keima a khat jong akisih chu keima lunglhaina ahibouve. Hallelujah. Tuna ama a kisih lou, kelngoi chingpan, kelngoi khat amana, 99 in a koi a, amangpa hol a che a, 100 lah a 99 lah a khat amang chu, agahol a, amu tokah sea ahol banga. Pathen in eingailut jeh uva tunia hi, khat hijeng jongle alunghei ho chunga kipah ahi. Hallelujah. 99 ho chu in a adalhah ahitai. Amangpa chu agahol ahi. Pathen mi ngailutna ahi. Akhuti le tuna eiho jong hilai muna hin, huhhing chang ding ho chu chang u hen. Ahinla ama thah ding pa chu mang thah hen. Mah thah hen ati jing ahi. Pathen lungna ahitai. Tuchung latest a thuphon chu Pathen warning toh eihoupi na aum in ahi. Akhuti le tunin kanam mite, hiche laiya Pathen in eikou nau hi achaina lam ahung hitah jeh chun, Pathen in iti chan eivil diu ham ti chu akisei thei poi hijongle, agei hena lam ahung hitan, thu le la ho kisah dan, kipui dan jong alamdang tan, Pathen in warning toh eipui tauvin ahi. Hijeh chun atahsan ho vang chu tunia hi kipah uvin, mi hampha nahiuve, anunnom nahiuve, ati ti jeng ahitai. Lhadah ahiuvin, lhepna thoh hamham a chu anunnom ahi ati. Akhuti le tunia hi, eiho jouse hin, genthei tah a, ikingaito laiya hi, Pathen in kipah jouvin ati ahi. Philippi bung 1 chang 30 na a chun isim a ahile, ajeh chu Christa tahsan jenga hilouvin, ama dinga hesoh genthei san jong thoh dinga, lungsetna thilpeh a kipe nahi tauve ati chu. Pathen in phatthei boh peh u hen. Genthei san jong thoh dinga lungsetna ngailutna chang ihiuve. Hallelujah. Tu chunga eikou nau pa hi tunia hi, hilai muna Pathen ngailutna eikou nau tahsan online hihen lang hoilai muna pang ho jouse hi tuna hettohsahna nasatah meipi hin eitom uva, thil tampi imu ahitah jeh a chu tuna hi lhadah dingin Pathen eikoi pouvin ahi. Tuna hangsan tah a pang dinga hi Pathen in hettohsahna tampi toh melchihna kidang tamtah tu jeng jong chun Pathen in ami mang, lo le, ipi ham, mangthah ding sa, ama le ama suicide kibol ding, Pathen angailut jeh a ahin puilut na. Tuna, thilha vantil gilouvin asuhgentheina a kona lhadoh a um hi. Tunia hi, hiche lhadoh dinga, tunia ahin puilut pa jong chu Pathen ahi bouvin ahi. Lhacha teni Pathen amanchah a, thilha natoh ho jouse chu Jesu mina suhbei ahi. Akhuti le tuna huhdoh pa hi, tunia hi Pathen, tuna eiching pau le, tu chunga ama, a-o changa eihung vil pau, hatchungnung, Alpha le Omega Pathen ahin. Hia chu tuna hi, hesoh genthei san jong thoh dinga hi Pathen in lungsetna eipeh u ahi a chu. Tunia hin, thohhat tah in lhai jing u hitin, pan la jing u hitin, kipana phat khat le, nikho khat le, tuna hi hung lhung ding ahi jeh a chu, tuna hi bolkhel ihi pouve, tuni ikilhen u hi ilheng kha uve, tuni itahsan u hi atho nailou ding ahi. Tuna imu pau hi Pathen nalhatdampu ahi. Hichun tunin, hailouvin pang utin, tunia hi tahsanna tudet jing ute, Pathen ikinepna pau hi, ahing ho Pathen ahin, athi ho Pathen ahipon ahi. Akhutia le hing jing tonsot a um jing, nang nalhatdampa ahi. Pathen in phatthei eiboh peh tahen. Taona nanei utin, taona inei na diuva hin, item hin seiyin katin, khatna a, Pathen kouna ja jousen, thohhat tah a lhai jing thei, ilhai jing theina diuvin kitao ute o, taona nei ute. Anina ahin, atahsan lou jousen, ahung kile kit uva Pathen o hi ajah theina diuvin, Pathen koma itao tilou sei ding aumpoi na. Atahsan uva Pathen in ahin puilutna diuvin itaonau hi idel jing diu ahi. Tunin jong tao ute. Athumna, tulai nam iboinau, Pathen in eisuhtoh peh na diuvin, aning kasei pong kate, abonchan iheuvin ahi. Pathen in eisuhtoh peh na diuvin tao ute. Tulai a boina ho jouse Pathen in eidamsah na diuvin, adamsah thei Pathen koma tao ute. Taona ibonchan nei utin, lunglut tah in tao utin, achaina kin nei tang kate. Damna hinkho eipeu nang nahi Pa, lungset tah in o Lhagao Theng nunnem in, Pakai, atahsan ho thohhat tah a lhai jing dinga nangman nei umpiu ahi Pakai. Tunin tahsanna dettah a pang dingin nangman neipuiuvin lang. Chuteng le Pakai Pathen tahsan lou ho, kasopi hovin nangma hung kile uva, na-o hi ajah theina diuvin, nangin alungkon honpeh in tia katao u ahi. Tunin kanam sung u damlou, damna nangman kangaichauve. Damna twitheng hung long hen Pakai. Kanam u hi chamnan vaihom hen tia katao u ahi. Ajeh chu nangin chamna neipeh lou uva ahile, Pakai thina in vaihom ding ahin. Melmapa kisahlalna ho jousen Nazareth Jesu min in bei hen lang. Pakai naloupina ho jouse sulang in lang. Kalah uva kakah uva chamnan vaihom jo hen tia nakoma katao u ahi. Loupina nang changin Nazareth Jesu min katao nahi. Amen. Hallelujah. Tun Pa Ngamlal in Pathen vahchoi la hung san tin, ban teng le taona item khat nache. Asah sunga hin Pathen jana in bol jen ding le hon phan te o. Hello, hello. Pa KG Helun in asah Galilee Dil Len ti la chu in sadoh ing kati. Pakai jing kholhang ahin sam, Galilee dil len thang a. Pakai jing muchi ahin he, abang khat chu lamsea, abang khat chu songheu chunga, abang khat chu leipatna a, abang khat chu ling lah a, adang ho leipatna mun a, aga jat 30, jat 10 aga e. Agao malsomna donga lamlam gong keu hilou. Zion lasa lapi late a, mao jong cham kim deh lou. Khomna lam lam gu kiu hilou. Zion lasa lapi late a, pau jong cham lim te lou. Pau hetlou tho a kithing thing ho, kemi lou. Ijakai chamkimna Lhagao ga. Ngailut kipa chamkim lungmon tho a, mi happy tahsanna um ta mi lungnei. Ama changpi kitem jou mihem chu Christa a ahi chamkimna. Ngailut kipa chamkim lungmon tho a, mi happy tahsanna um ta mi lungnei. Ama changpi kitem jou mihem chu Christa a ahi chamkimna. Christa a ahi chamkimna. Hen tang lang, tang kipai. Second Timothy bung 4 chang 5 pat 8 chan in sim kate. Ahin nangma vang malam jouse lim geh chan um jingin, thoh hahsa thoh in, evangelist na chu tongin, nalhachan natoh bulhit molson. Ajeh chu tua keima eikipedoh ahitai, kapotdoh ding phat hung lhung ahitai. Golseh phatah kaseh jou tai, kilhaitetna kachai tai. Tahsan kamolso tai. Tua pat hi keima dinga chonphatna lallukhuh chu koisa ahitai. Chondih a thutan a Pakai chun hiche nikho chule eipeh ding ahi. Keima changgoh hilouva, ama hung kilah ngailu ho chengse chu apeh ding ahi. Pathen in phattheiboh peh u hen lang. Keima changgoh hilouva, ama hung kilah ngailu chengse jong Pathen in apeh ding ahi. Mitheng Paul hi ivet nai le, Timothy atilkhouna ahin, athohhatna ahiloule, ipi ham, athohna ho hi phat khat tengle ama ngailu ho apeh ding lallukhuh aume ti akimun. Tu chunga hilaiya thohna nei ho, Rom bung 8 chang 18 a pat isim a le, tulai ithohnau hi khonunga loupina hung kilang ding toh kikot hoi themin kangaito poi ti. Pathen in phattheiboh hen. Ajeh chu eiho changgoh hilouva, hitobang thohna nei ho Pathen in kipaman asah, achansah ding akimun. Thilsem chengsen jong Pathen mite hung kilah ding hi angahlel lheh jeng u ahi ti. Akhuti le, eiho iloupina ding u hi, tuna hi phat khat teng hung hi ding ahin. Pathen in eitundoh diu ahin. Ahile hiche tulai a ithohnau maimai toh hin tekah hoi ahipoi ti hi igel leu ngai kasa. Ajeh chu Paul, mitheng Paul jong hi athohna ho hi, ima jouse keiman kamolso tan. Chonphatna lallukhuh chu koisa ahitai ti. India, South India langa thusei pan khat veng kana seitan. Mitheng Paul hi phat khat tengle kipaman kihopna ahin. Anukhah pen in Pakai in hin kouvin tin. Ama hi Paul hi la hung ding. Hichu thu jong seiponte mitheng Paul hin. Amaha ho hi Pakai anga hi aponsil ti chu vangam a chun ponsil umponte, nichen ponsil akiseipoi. Hijongle illustration a asei. Hia chun amaha ho hi Pakai masanga show bol ding ahi ti chu. Avetsah ding ahi. Kamchang khat cha donbut lou ding, athohna maha ho bou chu a Pakai pa avetsah ding ahi ti chu. Kalungthim akhoi lheh jengin. Ajeh chu Paul hi athohna ho hi. mol 40 a la mol khat, 39 vei kivei ahin. Nga vei kivei ahin. Hichu ga calculate leu chun tampi kivei ahin. Athisa adalhah nau, songa selih nau, khosi a, twipi chunga, gulsin achu a, tunia, chan geiya, kongkena muna, Malta twikol a, agentheina ho chu, sun le jan a huipi le gopi, cyclone tamtah um jongle, Pathen in ama jal a mi ho, 280 tam kahet khel lou le, ana huhdoh tha e. Hallelujah. Tuni ni gel a le, Pathen thilbol loupi hi tulai ithoh nau hi imacha hilou. Tuna ikineppi diu hi abona umsa ahin. Thuphon jong aseisa ahin, ichan diu hi. Tuna vanmi ten jong ikipapiu ahi. Hichun chu hi lhadah pou tin, thohna hi hattah a lhai ding ahi. Hebrai a isim nau le Timothy a isim nau hi, aning kah in seipong katin. Tuchung Thuphon a serial number 32 a pat in 40 chan hi in simdoh inge katin, taona in iman diu ahin. Paul, mitheng Paul thusim ahi jeh a chu, tuna ama thusim kahin simdoh ding ahi. Tuin vanmi khat nahoupi diuva keiman phat kapeh ding ahin, ama hi keiman kana jah le kana manchahsa ahin, ama chu koi ham itile kathusun a ana pang, tunia nasim u le najah u, kihilna a nanei jing u, kamipa Paul ahi. Ami houpina dinga hingjing hatchungnung, amite houpi dinga hingjing hatchungnung Pathen thusah na a hi keiman kapel thei pon veuvin, keima jong nangho banga mihem kana hin, mihem a kalsong le thohna bou a Pakai mina galjou chu kana hi in, ahin nangho katepna hi koimacha hatchungnung Pathen in mihem tahsa a kinungle dinga aphal khapon, ahinla ama tah jeng jong ahung kiphon le keiho amite, amitheng ho nangho toh kihou thei dinga phalna hi eipeh jeh a amin kathangvah e. Paul kamchang hi ihung vilnauva eihoupiu ahi. Nangho a nachan u hiche leiset a koimacha hitobang thil hi achang thei pon, mu jong amu thei pouve, mu jong mu pouvinte, mi hampha chungnung nahinau ahin, keihon hiche hi kana tup uvin, kana chang pouvin, nangho nachan u hi akidang e. Pa Pathen ngailutna hi nangho chunga aumpoi tin kasei thei poi. Ngailutna aumpoi kati thei poi ti chu. Ngailutna hi nachang pouve kati thei poi, aloupi behseh e ti chu. Itia ngailut ham keiman jong khol thei pong kating, ajeh chu khol jong leng khol jou pong kate. Ahin nangho dinga phat chomcha eikipehna a, ahin vailhahna nom chu, kei jong mihem chonse a kona hinna a eihuhhingpa nangho eikisol lona pen hi, hiche hi ahi. Ahing changa hatchungnung Pathen oja chu keima Paul le nangho nahiuve. Hallelujah. Mithisa hung kisol a eihoupi nau hi tua pam langa ho hin anuisat kit diu ahitai. Eiho vang aloupina Pathen in eihetsah u ahi. Hiche jeh chun hatchungnung Pathen in nangho ka oja a atin, hiche jeh chun kei jong nangho tobanga hatchungnung Pathen o, kouna o ahing changa, achanga ja kana hi jeh in, nangho tunia hatchungnung Pathen ahing chang tah a, oja ho lah a lhangsam thei dinga eiphal ahibouve. Kidang mong mong e na. Hijeh chun nanghon keima hi khat a, oja khom a, hatchungnung Pathen in kibang tah a, cha hina a, eisah khom a, eikou khom u ahi. Ngaiyuvin, tunin najah u aw hi keiman jong tahsa phe tah a kana jah aw chang chu hiche mama chu ahin, keiman vang kachang tah in kana ja in, nanghon vang naja khom thei uvin, keiman kajah banga keima mi le kakilhonpi hon aja le kati e. Ahin nangho vang iti angailut ham, nangho vang nabonchauvin naja khom thei uve. Ajeh chu tun atahsan lou ho vailhah inge. Pathen in mi avil pon, a-o changa tukhang in avil pon, ahoupi pon, kon naseipeh uva hiche thu vannoi dinga hatchungnung Pathen in keima eina peh a kasutna a jong hiche a khu namu lou u ham? Keima thusim tah a jong keima hatchungnung Pathen in eivil in, a-o a jong eikouvin, tunin nangho jong navil uvin, a-o a nakou pet u ahi. Ahin kisih a ngaidam thuma akom hung bel chan chu phat aum nalaiyin. Hijeh chun hiche hi tukhanga themgao khang ahipon, tukhanga jolnei khang ahipon, chapa khang jong ahipon, Lhagao Theng eipeh u, akitepna bangtah a eipeh u khanga keima tah in, hiche Pathen hina aw chang chu ahing lai changa kana jah a ahile, nanghon jong itia najah da diu ham? Ahin vannoi chitin na peh ahipon, alhen le alhen achate nangho a dia bou apeh ahi. Hallelujah. Khongai sot nalai ding nahiuvem? Ahipoi, kouna kiti hi phatcha lam angaiye. Tun nangho atahsan ho dia, keiman tunia eikithusahna le eikipehna chu keiman kasei chai tan. Tun keima cheng katin, kaumna mama a kichol kit tange. Ahin hiche thupha hi nangho keima kakicholna muna hi nangho jong nahung nadiu nikho chu keiman kanga ahi. Hallelujah. Mitheng Paul in vana eina nga diu ahin, hiche kipana thupi tah Paul ahing laiya, Pathen aw ana jah banga, eiho jong ahing changa, tunia Pathen hatchungnung aw ijah thei jeh uvin, mi vangpha, mi hampha chungnung ihiuve. Tunin ithohnau hi khonunga ichan diu loupina toh kikot hoi thema, kangaito poi tia Paul in ana sei. A-o changa thil tamtah ija tauvin tunin jong ikipah uve. Pathen thangvah in um hen. Taona ibonchan inei kit utin, Pastor Ngamlun in achaina in neipeh diuvin kahin deisah in, inam sung uva kijatona le kithununna auma, aum theina dingin Pathen koma tao ute. Ikijato pouve inam u hi. Tuni ikinoise uvin, chuteng le Pathen aw jong ijah lou jeh u hintin, eiho iumna cheh uva kiletsah in hinkho imang uvin. Pathen natong ho jong ikiletsah uvin na. Anina in lhagao mangthai ding hon huhhingna dihtah amu thei diuvin taopeh ute. Tunin Pathen in mopohna apeh ho jouse, taona meitih ho jouse jong Pathen in hattah a thoh hattah a ilhai uva, jona hinkho inei thei diuvin bonchan tao utin, tunin Pathen in eiumpina ho toh kilhonin, kikhenna hung hintin, Pastor Ngamlun achaina anei ding ahi, tao pan taute. Hallelujah, amen. Hallelujah. Pathen, Pathen, nangailutna thupu ho, sim uvin, kasa uvin, sim le kasei ho. Loupi le themgao, tui le lei le van chu kasem a. Ka pu Abraham Pathen, na min loupina, na phattheina kitan, hithei mihem, hesoh genthei, thei, kap le mao a thei. Hat le hat lou kiseina gam a, hoi le hoi lou kiseina gam a, Pakai mite ho, letna lama jong koima phut lou, hoi lama jong koima phut lou, thi lama jong Pakai leiset, themna lama jong koima phut lou, na Pathen na tamtah, tuni chanin Pakai a koma, akipana lom, Leng ho leng le Pakai ho jouse, Pakai tui le lei le van chung gam sem ka Pathen, na min loupi ka thangvah uve. Na phattheina kidang tah nei chan uvin Pakai tuni chan geiyin, vannoi leiset mihem tohgon them vang le lungthim suhto them vang hilouvin, na phattheina tamtah toh phat loupi nei mohpeh uvin, nangma phatsah dungjuiyin tuni chanin taona mei tih khomin na anga kisukhom thei in nei koi uvin. Hichan kahung galkai nung uvin Pakai kakipat uva konin kimanchahna thusei lasa kakivaihopna ho jouse a mihem a suhkhel lhinlelna jeh a um le lungset nangman nei ngaidam un. Kabolkha ho kanam pumpiu phatthei chatna nangman vang nei boh un kati ahi. Hichan thilpha nei bolpeh nauva Pakai, kakikhen kon uvin, kadeidol chen, kahetdol chen Pakai nangma phattheina kahin thum un. Ka insung uva dingin taona kahin mang un, kathum kha ho nampi dindohna in hung pang hen lang, nam kilungtona le nam damna nangman vang nei bohpeh jouvin kati ahi. Kahung kikhendoh diu tah toh lhonin, jinglam teng jongle hitobang phat kahin mu uva, nangma thangvahna kahin nei kit kahseuvin, kaphat ho jouse le katahsau kalhagao nangma thu hijo dingin Pakai Jesu minin kahung taokhom jouvin ahi. Damselin che jing teng le kimuto kit taute. Pate ho chu touna he hu vo, thahat deu deu ho. Gollhang ho jong galeng dut un lang, pate ho natoh khu katoh khu ji vo.